Mengapa kucing suka mendengkur? Dengkuran kucing terjadi ketika ia merasa nyaman. Kucing yang mendengkur biasanya kucing yang bahagia. Alasan lain kucing mendengkur dikaitkan dengan insting bertahan hidup. Kucing terlahir buta dan tuli, dan mereka mulai mendengkur beberapa hari setelah lahir. Di alam liar, dengkuran kucing termasuk aman, karena tidak menghasilkan suara seperti manusia, sehingga sangat kecil kemungkinan predator akan mendengar. Mendengkur juga membantu anak kucing tetap dekat dengan induknya. Dengkuran ini dapat menumbuhkan ikatan antara induk dan anak kucing. Sedangkan kucing peliharaan biasanya mendengkur di sekitar pemiliknya. Kucing juga mendengkur ketika beristirahat, makan, atau menikmati waktu sendirian. Meski kucing biasanya mendengkur ketika merasa senang, terkadang ia juga mendengkur ketika stres. Dengkuran kucing dapat menjadi coping mechanism, karena hal ini dapat membantunya untuk menenangkan diri ketika mereka sedang sakit atau ketakutan.